Awe mainta nos tabata tin un reunion sumamente fructifero cu e profesionalnan di Economisch Bureau Amsterdam cu tabata na Aruba cu un meta sumamente specifico. Nos a encarga nan cu un tarea y awe mainta nos a caba di refina e tarea aki pa nan por desaroya pa nos un herramienta di cual cu nos por utilisa pa pronostica e necesidadnan di nos mercado laboral. E modelo aki di pronostica, e forecasting model, ta un innovacion pa Aruba, ta un innovacion pa nos maneho di mercado laboral, pasobra esaki ta haci cu Aruba ta bira e di dos pais den Reino Hulandes cu tin un modelo similar pa por adkeri data, monitorea data, pero tambe duna nos indicacionnan, indicadornan di den ki direccion bo mercado laboral lo desaroya aki 5 aña, aki 10 aña, evaluando oferta, demanda di bo mercado laboral. E iniciativa aki a nace for di e necesidad pa tin data y informacion di nos mercado laboral disponibel. Hopi di informacion cu tin disponibel ta reparti den diferente departamento, DPL, DAO, DIMAS, SVB, Departamento di Asunto Economico, Banco Central di Aruba, tur tin informacion y data disponibel di nos mercado laboral, pero no tin un caminda central unda esaki ta bon organisa y di tal forma configura cu nos por haci pronostico di necesidad di nos mercado laboral. Nos, awe mainta, a tuma e decision pa por continua cu e proyecto aki. Nos a elabora e budget, pero nos a tuma e decision final cu nos ta bay concretisa e proyecto aki pa juni, pa Aruba tin su modelo di pronostico di mercado laboral, cu ta haci Aruba un pais distinto, moderno y innovador. Stakeholders nan envolvi tur ta entusiasma, tur a declara nan disponibilidad tambe pa contribui, pa suministra informacion, data y tambe yuda den formula y organisa e herramienta aki. Pa nos di nos banda, esaki ta un stap den un direccion di un mercado laboral mas moderno, mas innovativo, pasobra esaki tambe yuda nos tambe formula maneho di enseñansa, maneho di labor, maneho economico, ariba informacion y data disponibel di nos mercado laboral, cu ta habilita nos pa planifica hopi mas miho. Esaki ta un instrumento, un herramienta cu no tabatin, cu awor tambe ta awor asina disponibel, cu nos por formula maneho tambe afina e realidad di nos mercado laboral. Un anuncio sumamente importante, hopi bunita y diferente, distinto tambe, pasobra Corsou, Bonaire, Sint Maarten no tin e modelo aki ainda. Hulanda si tin un modelo similar y Aruba nos tambe ta den proceso pa desaroya nos propio modelo di pronosticacion di nos mercado laboral. Esaki ta un anuncio sumamente importante y bunita. Nos ta sumamente contento cu nos a yega na e fase final y pa juni nos por mira e prome modelo y herramienta aki den ehecucion, pa asina nos por cuminsa afina nos maneho ariba informacion y data disponibel, obhetivo di nos mercado laboral.